Rukasen College Karbi Student Union Body pen non kewangji ingdeng trok all Karbi Anglong Inter College Competition kacepati dunjia phan cesik cedang pontanglo. Karbi lo Charlie jutang aterang mate thihek pen KLJE mei phu singja tiso lapen kongchun bang akas rongpi alang litum patir piponsi. Non kewangji ingdeng trok all Karbi Anglong Inter College Competition ningkan surhinira ingkoira hini aparman Rukasen College Karbi Student Union Body pen mate thihek pen RCKSUB pen sitame cesik cedang pontanglo. Bangso ingdeng trok all Karbi Anglong Inter College Competition kacepati ponji adim lake Karbi People Halls mate tara langso dipu Karbi Anglong langsi bangso kacepati pado ponpo. Lason thak thak si along tin a college ahin pensitame cesik cedang pontanglo. Lason si volong koma jialong Rukasen College ahin pensitame cesik cedang pon bomlo. Kewangji mati jonga ciklo ni phaikre trok lapen krinar kep anar ni bangso kepado pon jialong Rukasen College pensitame cepati dunpo. News report Lotikimi News Karbi Anglong. Tim KEF 11 lapen tim MAC 11 ang bong friendly football match ke patupon. Lakhain koira phon nilip MAC constituency ke parlo dei krumathoi jui pathu aklamalong matijong ni phai krike thomarni arni tili por phai hinia por pen Karbi Artist Forum nilip province atum patir piponsi. Tim KEF 11 lapen tim MAC 11 atum ang bong friendly football match mesen pen ke patupon. Non akai pir thelong eson akeso ke ong lake eson dowai daro ahor muke jumput ajoksi monit abangar pumalong sitame kelak keleng ke aini penchenglo ok pran aphan ke mesen ang thek ave lasi ke pathwai hin pen ok pran kai kita ke mesen jia phan akinang sot lasi lahaya sayamo mathadam et pen Karbi Artist Forum nili province hin pen patir piponsi friendly match ke bipon patir pipon lo lapen mesen pensi bangso ke pathu chun ponlong pamilo. KEF 11 atum aphan team MAC 11 atum goal pli thapon si MAC team 11 atum chepahay ponlo. Labangso friendly football match ke paman ponalong nilip MAC Pobitro rong pisitame chetong dun si. Ke hai anong nam chepalong dun. Karbi Artist Forum KEF team captain Nongnam kache thangklong cheparjan bangphu katharson ingti pen kaningje ponke ke pathu ke thek ser pen sita pirthe kerengji lapen methang akeng kachar japji aphan awar sai thepik lapenan parta voreng ang hoi kelong awar sai thetan pusi thanpon lapenan parta ok pran aphan sitame ke mesenji awar sai thepik anparta Karbi Artist Forum nili province advisor Boson Rongphar Deupani College principal pen kaningje ponke Karbi Artist Forum nili province lake ke thek ason an chepaklang a platform lasi football chotkali ason kesoi keret hirjir lunjir kabochia son asai an chitame kewang jialong an sose ke paman ponjia phanta ningjepon kadu kaweasai kechun pon long pame apot kolom sing teron Karbi Artist Forum nili province achun bangpen kachuralam the ningjepon si me ripon long pamelo Joki holapen Philip Tiso Lotikimi News Karbi Anglong.